In a country like Sierra Leone, where lack of electricity does not allow one to depend on technology, electric food blenders are very uncommon. This is where the mortar and pestle, carved by industrious locals, come in to take its place. So na inside bush I begin dey go for go cut this stick ya. Why I begin dey go cut? I begin for make so. See how I pull hole. Usai I begin dey beat the rest so. Panda machaworo, panda stick, roro stick. Na that I go cut. Why I come with am, I come begin for make so. See how I burst hole. I clear am fine. I make am so. Yes, na so me dey work. That stick wey dem dey call Kayi Mani and forest. Yes. Yes. Dem dey call am Kayi Mani. Pancim ne, na so dem dey call am. This dem dey call am Afata. This the one wey dey clear am. This na e dey clear this inside. Dem call am Afata. The other one back, this dem dey call am Anto.